Komandan di lapangan kembali juga menjadi komandan dalam rumah tangga, jangan. Ikutilah baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, pemimpin dalam perang, pemimpin di luar, tapi kembali di rumah menjadi bapak kepada anaknya, menjadi suami kepada istrinya, menjadi nenek kepada cucu-cucunya. Ya. Ero pemimpingnge de, de nafassurong, di uppanna-uppanna kegunani fassurong ladde runggawa itu. Cedde-cedde nasuro si benena, cedde-cedde naparenta si benena, cedde-cedde najello si benena, di sini, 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 sini. Tennia pemimpin, bos. Ya, makkoro modelena, Bu, de nakkoro laketta. Itu gaga koi. Jakka mami to mippaui. Ini hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko meloki mita insyaallah keluargata massempajang, idi jolo purane massempajang. Ko meloki mita anatta insyaallah matinulu ko masigi, idi jolo purane matinulu jokka masigi ini. Silaingeng umpamana narekko idi de tassempajang, apalagi makuttu majjuma, nappa tasuro anatta massempajang, sala cedde si bicing-bicing padanna anana. Anre kondi magatti, bara magatti ko maloppo, ko maloppo de tona to massempajang pada ambo. Ya. Tapi ke narekko massempajang ki temmangki de namaladde senna tappa isuro ananae de, tappa makkeda bawang, nah, makna ko bolae de, tappa makkeda bawang, nah, bapakmu jokkani ko masigi de. Ananae temmangki makkeda. Isuro pada de. Ini hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dia. Jadi pemimpin ki dalam rumah tangga. Ko meloki mita insyaallah istrita la malembut, ya. Mafase mabberekkada ko idi lakkaie, idi jolo lakkaie, bagaimana tutur kata kita kepada istri kita. Apa itu makkunrai agi paduppangi, mappakkoto itu makkunrai, makkunrai itu malembut. Ini hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita juga laki-laki. Ya ko tagerak-gerak beneta, tajengi toni, aku makkunrai matanre nafsu to nagerak-gerak to itu ada. Ya. Hadirin yang berbahagia, jadi kita menjadi seorang ar-rijalu qawwamuna nisa sebagai pemimpin terhadap wanita. Tentu harapan kita, insya Allah ada harapan tadi, masing-masing ada harapan, ya, melakukan ini sebuah acara, ingat, perempuan, halo, perlu pissengi ro idi makkunraiye de, aga ro tujuan burane nabbene. Ero perlu tisseng, apa uppanna-uppanna makkunrai de misseng makkeda aga tujuanna burane nabbene, pada salama. Ya, ero perlu tisseng, makkoto sibalikenna perlu tu taisseng idi burane de, makkeda aga tosi tujuanna iyero umpamana nafubene ka. Ini masing-masing harus tahu. Iyaro perlu tissenni makkunraiye tujuanna iyaro buranede nasappa pasangan melo itu itungka. Di lo itungka mappammula cappa gemme lettu cappa aje lo maneng itungka iyaro. Seddi mua de namakessing tungkangenna, itani burane maranaka. Ya. Matanna bawang makessing tuli itungka. Pikkogi modelena tuli cabbermi bawang, tuli mabbellomi bawang. Tapi kade tatungkawi parengkalinganna, tajagini mannoko-noko ko maka cantikta makkunraie. Lo yage kecantikan, narekko doccolede de naitungka. Pikkogi modelena itungka doccolede, tentu makessing bateta mabberekkada ko lakkaitta. Isurai umpamana makkeda letteni daeng, ya, engkana pura lenna, pura manasuga, yarega mamata idi mani bawang. Nakaro. Ko makessing bateta letteni daeng, fakkatu tu makkunrai. Tinya to kuaseng, tinya to to saramae, tinya to to sengkangi. Tawajoe misisa. Biasa to engka makkunrai. Lima fana lette no manre kan lima. Onna mo tu masuro ko. Namoto aga tafalenna ke kibu ko mappakkuro bateta mabberekkada nasumanu yolo samanna buku-buku yanre. Ko tuli engkalinga yang ngaran tuli engka tak bajo-bajo makkeda bae na sege-sege kan. Anre magatti bapakna. Mujokka gatti galungnge de. Nakai burane kuttunna. Ai de na gaga. Naseng kita wena muli mappenna yande de tona to masso. Iya. Aja na bawa matanna bawa, tuli mabbello bawang, di. Makessing ko mabbello ki makkunrai de, makessing, tapi ka aja na matanna bawa tuli tungka makessing pakkitana, tapi ka paling-palingan de. Tidak akan mendapatkan kebahagiaan. Ini hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian angkami itu makkunrai. Ya, mega itu, terutama yang dulu itu kan. Iya ko makessing tungkana ihe ulunna he, insya Allah bahagialah laki-laki. Makanya sering saya sampaikan, itu idi makkunraie, detto tu ji namadeceng burane ko loki tiwi bahagia. Duang rupa mo bata makessingi ti makkunraie. Asal makessingi ro dua ede bahagialah laki-laki. Tega naro kai ulunna yase sibawa ulunna. Jadi mani misseng ero. Asal makessing tungkana ya ulunna yase, iyaro nangede pakkitanna ko idi makkunraie, aja tu mattamussu, makkatompo tu makkunrai. Disse makkeda napanna ji cabberu, itu mattamussu muni ha, pappa buronco kura jeppu. Detto ka bahasa ko maccawa-cawa mana mau kita mendelekna. Ya. Katompo tu makkunrai. Iya idi burane asal tuli mattamussu ki makkunrai, kapang makkeda ki bali puru pole bega siro kenna. Tassilessi ki burane. Kada aga siro, aga siro na konsel lo na noko. Ya. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama idi makkunrai aja lalo kasi tancaji makkunrai rano kirna, raja noko kiri kanan. Katompo tu ki makkunrai, oh, wah, napija natiro lakkaina, oh, maka pura konsel di rumah itu lana noko. Takkappona lakkaina mannoko pappada, degaga tetti, degaga koma. Yefa nafaja mannoko, faja mani mabbicara. Ya, ini hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uppanna pada idi makkunrai mancaji rano kirna ki raja noko kiri kanan, tajani burane de nulle tahang ko bola ede. Nafura manre nasalikking wajunna nalokka mai. Yefa nalesu matu, narekko melo matinro konniwi. De nulle tahang lakketta fa makowi mafellai na colling to dinoko. Ya. Makanya seorang wanita, uppanna-panna iyaro ambo anatta, magi ja ambo anakku, massangkang ka makkunrai laing umpamana napoji-poji, dede munaha nulle tahang ko bola ede namenre umani je, tane jolo aleta. Tenne toga idi fannokokeng, burane de nulle inoko. Padahal sesungguhnya, Bu, halo. Padahal sesungguhnya iyaro idi makkunrai ede siseng-siseng tena wedding maloppo suarata ibandingkan sibawa lakkaitta. Dena wedding. Makkeda lakkaitta, "Ndi, tega ko tappa kono tu." Magi situ disabbakka. Berarti matanre ni suarana. Engka malala yappalalongeng makkunrai maloppo suarana, narekko lakkaina mataru. Iye pa nengkalingu iborai. Detto mana marigaga ero. Iya mua narekko detto na mata, tidak boleh sama sekali. Apalagi narekko melo fitnah ke lakkaitta. Tapi ke perlu toi umure kisseng. Aga passabarenna tuli mannoko iyaro beneku. Aja tu sita salah kattutu jolo beneta. Mannoko na karena aga perlu dikonsep. To, aga passabarenna noko, tenya to gara-gara idi tuli mannoko kasi makkunrai, jadi fatto moto makkunrai ko mannoko i. Makkune sabbara tahu bene, sisenna pura tahu bene, pannokokeng. Asikola jolo iyaro. Aga passabarenna, tannia toga idi, nahuraki manre woni tappa luttu toki iya patalesu koloi passubue. Magi napoji ladde maddomengngi. Deto ka paddomeng koe. Iya pa nalesu ko tangnga benniwi. Sisenna matu subuh ni, itettu, itettu, na dena melo pasedding, massumpajang subuh, manggali, maddoja tengnga benne. Iya ko mannoko makkuda makkuro modelena wajar. Wajar. Isseng aleta, rupani ro sikatta. Makkuni sabbara na mannoko ke berarti de nasabari de. Ini hadirin dimuliakan Allah, nasaba itu makkunrai de. Asal de gaga lakkainna ko bolae tuli marasa was-was, de saji napaccemburungeng, tuli marasa was-was. Modo lakkaikku. Tapi idi makkuda jattosi cedde-cedde mattalipong isi. Asal isi urusanna lakkaitta makkada pabbisnis aja tosi tuli mattalipong. Cedde-cedde mattalipong si, cedde-cedde mattalipong si, merusak nama baik di depan teman. Ya. Di ke kamu itu anakku pun, aja tuli mattalipong. Ya, cedde-cedde mattalipong, cedde-cedde makkiriwe. Asal misseng makkada, "Oh, engka kakku he, sebentar sekitar jam sekian saya pulang," amma koni. 5 menit, mattalipong si, tega no je, tega no je. Mamata talleppoki gara-gara le. Ini hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu di, nah, issengngi makkada burane, melo itungka, itungka ulunna yaseng sibawa itungka ulunna. Issengngi ro. Namo to makessing tungkana ulunna yaseng, kemudian makessing tungkana ero yawa pajaki, pada salama. Intu mega burane makkaja, iwalada sekkena makkunrai. Nasengngi tauwe makkada, aga senna de? Tokka mani ulunna, anu, waseng gemmae waseng. Tidak mega mo bacana. Nah, ini perlu di, ha? Ini. Apalagi isseng aleta di makkunrai ede. Burane pada tu isseng alena. Tanra-tanra tu makkunrai, fa itu makkunrai masiri gaga tu matteppi. Tapi kan tanra-tanrana. Asa tuli maddencung kita ngabenni isseng alemu. Inung memo na cani sibawa tello. Itu makkunrai masiri tu bapakna masiri. Tapi ketuli maddencung kita ngabenni de isseng ale tadi. Lebih pada. Itu si tanra-tanrana makkunrai cau e engka to tu. Cedde-cedde kuda muni majjenne, jam kissa ka bapak kuda ka majjenne umma. Kuda ngabenni kuda tu majjenne. Cau ni itu, akka bawang ni jadi. Tapi ke makkunrai pak yakin dan percaya dia itu namelo makka jadi. Ya, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian makkunrai katutu tujuan itu bene. Agaro lo itu kasi diperhatikan. Aja naibawa idi lo itungka, na de taperhatikan idi, perlu juga perhatian seorang perempuan. Kalau ini timbal balik, insya Allah saling mengerti tugas masing-masing, insya Allah bahagialah dalam rumah tangga. Yang pada intinya hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada turusi urusatta, burane turusi urusatta, makkunrai nurusi urusanna, insya Allah bahagia kitu. Ajanna urusanna burane naurusu makkunraie, urusanna makkunrai naurusu burane de. Sitani to sinoko-noko, namoha letak-letakna cammingngede, letak-letakna kacaede, fenne lo maneng naurusu burane de. Urusatta naturusu, Pak. Lelenna makkunrai murusu ro makkada mappakota penataanna, aja naturusu idi iyaro. Jamanna makkunrai iyaro nasunna pakku-pakkuhe. Iyaro idi makkunrai ede, kita to iyaro makkada aga napoji bapata, iyaro tebbureng aja nasisalai. Burane nakenna penyakit matu di tebbureng nanre tedde, manoko-noko itu. Nah. Paimeng, iyaro idi makkunrai aja to naturusi urusanna burane de. Pakka to makkunrai, ya burane de maggalu, makkunrai lo mapparenta. Bapakna lo siti hubu, bapakna lo siti baccingi aja turusu. Manoko burane de. Ya, silakan kerjakan masing-masing pekerjaan, insya Allah. Yang penting pada tisseng aleta. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingat, Om, ya, ingat. Iyaro kewajiban ta burane cari nafkah ki. Mega makkunrai nurusi ko pengadilan gara-gara laki-laki tidak tahu diri. Apa itu? Ingat, ketika ada rezeki ya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tisseng aleta idi burane de, tania kitu bendahara, Pak. Niga pale bendahara makkunrai ede. Yakko mapatoki burane setor dicella ko makkunrai, mapato to tu makkunrai ede. Tinya memang sa tugasta burane taro di. Iye mega ko pengadilangnge. Magai burane rekke'na Indonesia, BRI gare nasa Haji Patahudding, BRI, burane rekke'na Indonesia. Ya, mangka burane rekke'na kikkiri gella kabati tanru telo temalopi rekke'na rekke ede. Sininna polena alena maneng salikkiki. Tidak boleh di. Oh, ha? Jadi, kalau ki mita makkunrai tuli bahagia, pokok paling atas kita kada kendi isi komi hope. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita sembunyikan. Jadi, nah, nasabuk toki itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir barangkali yang saya sampaikan, terutama laki-laki. Ingat, pernikahan jangan dianggap sebagai sesuatu permainan. Terutama di kata-kata talak. Iya perlu tisseng, Pak. Biasa engka burane matanre nafsu cedde-cedde na mace na tellai benena. Tidak boleh. Ingat toh, de nawedding massu kata-kata talak, ya. Terucap kata-kata talak. Cedde-cedde mace utellakko. Tatteppai tu telle'na makkunrai. Mabbonga-bongaki, apalagi mattongeng-tongengki, tatteppai telle'na makkunrai. Mohon maaf. Ya, cedde-cedde utellakko si. Wikka tellu bawang cilalona tapau utellakko, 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 tatteppai telle telluna makkunrai. Pekoi modele ko mappakkuri, ini hukum agama, Pak. De naweddikki silesungeng sangadinna makkunrai purapi mallakkai monri, ya gau akkalebinengeng nassarang, de gaga sijancingeng, nappa weddikki silesungeng. Itu hukum agama, Pak, walaupun tidak putus di pengadilan. De diala bunga-bunga tu di. Pamana macecceki cedde, ko ki bolana, bolata mo, tetap pakkadaki, lesu dak bolana tomatoammu, ko kapoji ko allakkeno de nuhalangi ko. Tatteppai telle'na makkunrai de. Naliwui 10, 30, 10 essona, de disilesungki sangadinna purapi ifannikka paimeng. Ini biasa nala bunga-bunga taiya. Yakko de mopa de narapi'i 30, 10 essona poloki silesungeng, yang penting perempuan rela menerima kita dan kita juga rela untuk kembali kepadanya walaupun tidak dinikahkan kembali. Tapi kakko naliweng iyaro de nawedding silesungengki, gangkanna purapi ifannikka paimeng. Kapan silesungengki, mohon maaf, pappada tolona tennia tu beneta ipigau. Ini hadirin dimuliakan Allah Subhanahu. Itu di, ya. Barangkali sebagai terakhir yang saya sampaikan, marilah kita bersama-sama berdoa.